أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, yer, ti ena problem internet, li ti koupe, li ti res enn bout pou termine konsernan Najashi. Donk, nou ti dir ki, kan bann la ti avoy Amr ibn As e Ibn Rabia, Abdullah ibn Rabia, pou negosie avek Najashi, pou ki li soumet zot a, fer enn handover a mizilman, li pous zot, expilse zot depi Abisini. Donk, nou ti dir ki, premie zour, letan zot finn vini, se zot pa al get Najashi direk. Savedir, li montre nou, va dir, get bann la zot riz. Ki zot finn fer? Zot finn fer lobi, zot finn bribe. Zot finn rod bann minis ki deza konn zot, e li bon nou konpran enn zafer, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, so bann granparan, ti deza fini etablir relasion, etablir kontak, savedir bann soz diplomatik, avek Najashi. Savedir, bann la zot, zot ti Quraysh, ti deza ena sa relasion depi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann granparan, savedir depi zenerasion, zenerasion, zenerasion pe vini mem, bann la zot deza ena sa relasion diplomatik avek Najashi. Donk, ki zot finn fer? Zot finn bribe sa bann minis ki vinn, ki alantour de Najashi la. Savedir, ena ki korek avek zot, sirtou sa bann la, zot finn fini donn bann la kado, e zot dir bann la koumsa, make sure ki zot siport nou kan nou pou koze. E efektivman, savedir, lor deziem zour, savedir kan Najashi, li finn vini, zot finn al get Najashi, zot finn explik li ki bann mizilman finn dir, apre sa, nou finn dir par devan, finn met enn reynion, savedir Najashi, tou so bann letamazor, tou bann minis ki ena, e kote relizie, nou ena patriark, savedir nou dir patriark, se pli ot instans de kristianis, savedir kouma bann minister, bann monper, kardinal, et cetera. Tou sa bann la, tou, kouma dir, tou letamazor ti prezan, e anmemtan, ti ena sa de Quraysh, de moushrik Quraysh Makka ki ti ete sa lepok la, ki zot, zot finn fer reket pou ki li soumet zot a bann mizilman. E apre sa, ti ena bann mizilman ki ti la. E nou ti dir ki bann la zot, zot finn elir enn amir. Donk, la, li montre nou prinsip islamik. Savedir ki sakenn pa vini, pa dir seki pou dir, non. Zot tou koz enn sel koze, enn sel lavwa. Sa enn zafer ki bien inportan. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan delegasion ti sorti, deziem fwa ki, savedir deziem hijra ver Abisini, Rasoul ti fini dir amir pou Jafar ibn Abi Talib. E zot finn fer limem vinn portparol bann mizilman. E nou finn dir ki, yer nou ti donn li detaye bien, kouma li finn montre zot kontras, kouma zot ti pe viv dan lepok jahiliya, e kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini, kouma li finn montre zot, savedir enn relizion verti, valer, moralite. Kouma li finn montre zot, kouma li finn montre zot ki shirk. E kouma li finn fini fer sa kontras la, nou ti dir ki Najashi ti demann zot, eski ena kit revelasion ki li finn gagne? E kan bann la finn resit soura Maryam, nou ti dir li plore, e li dir, sertennman, sa sorti depi mem lasours ki Mousa alayhi salam. Savedir zot ti krwar dan Mousa alayhi salam, Isa alayhi salam. Apre sa, li finn dir zot ale. Li finn dir zot ale, li dir bann mizilman, zot pou kapav reste. E letan li pe ale, Amr ibn As, li dir Abdullah, avek Abdullah ibn Abi Rabia, li dir li koumsa, mo ena enn dernie tour dan mo sak. Savedir, mo ena enn dernie sans, nou pou tant enn dernie sans. E Abdullah ibn Rabia, li, li montre plis konpasion. Li dir, les zot, savedir nou bann fami mem, kouma dir sa, les zot res anpe, to pa, nou pa pou perdi nanye, nou seye, nou vini, nou soz. Me Amr ibn As, la, li montre nou la sa, seki nou apel enn mantalite, li, kouma dir, li ti enn bon politisien, e li ti enn mantalite never give up. Ki li fer landime? Landime, li revinn get Najashi ankor. Najashi dir koumsa, kifer zot pe vinn get mwa? Nou pa finn fini koze yer, et cetera. Li dir koumsa, mo'nn bliye dir ou enn zafer. Li dir li ki ete. Li dir koumsa, bann la dir Zezi, li enn serviter Allah subhanahu wa ta'ala, li enn servant pou Allah, li enn servant Bondie. Savedir, bann kretien, zot, zot dir li Bondie. Zot pran Isa alayhi salam kom Bondie. Donk, la, dan kristianism, sa parol la, nou dir, se enn parol blasfem dan zot relizion, dan zot konsep ki zot ena, dan zot ideolozi ki zot ena. Najashi remet enn lot randevou, reapel bann la ankor. Aster zot, bann mizilman, zot pe gagn per aster. Parski ki pou al dir nou aster, ki pou arive, zot pe konpran la, bann la, zot pena okenn, zot santi zot, kouma dir, insecure, pena okenn sekirite la. Savedir, ninport ki ler, dan kote depi Abisini. Letan zot finn vini, Jafar avan vini, zot fer enn shoura ant zot. Bann la dir Jafar, "Be ki nou pou dir aster?" Jafar dir li koumsa, "Get sa, Rasoul montre nou, ninport ki sitiasion arive, koz laverite, nou pou koz laverite avek li. Nou pou dir li seki Rasoul montre nou." Donk, letan Jafar finn vini, ki li finn fer? Li finn dir li koumsa, parey kouma Lislam dir, parey kouma Rasoul sallam si, se abduhu wa rasuluhu, se enn serviter Allah subhanahu wa ta'ala, e osi enn mesaze. Li dir li koumsa, nou, Lislam kler lor la, nou pena sa konsepsion kouma zot, zot pran li kom enn Bondie la, me selman nou, pou nou, se Isa alayhi salam, se enn zanfan mirakile, li finn ne san enn papa. Allah Ta'ala finn, non, Isa alayhi salam, nou apel li Ruhullah, savedir the Spirit of God. Ki vedir the Spirit of God? Savedir Allah Ta'ala finn desann rouh san intervansion enn papa, finn soufle direk dan Maryam alayhi salam so vant, savedir Isa salam, se enn zanfan mirakile, e pou nou, li enn gran profet ki li bien onore. Savedir la ki finn arive, li finn lev Isa alayhi salam enn degre, degre ki Lislam finn mete, biensir, me selman li pa finn egzazere dan elev Isa alayhi salam, savedir kouma nou dir, li finn fer li vinn o nivo, fer li vinn divinite, li vinn divin, savedir nivo enn Bondie. Li dir koumsa pou nou, selman sa li aret lamem. E nou finn dir ki Najashi, ki li finn dir, li finn dir bann la koumsa ale. E ki li finn fer sa kou la? Ler dernie fwa ki bann la vini la, li dir bann la koumsa retourn zot zot kado. E la, savedir kouma dir, li finn imilie. Li dir koumsa, mem si zot ti donn mwa enn ta lor, zis pou mo liber enn sel dimoun. Zot ti donn mwa lor, savedir pou donn zot enn sel dimoun pou ale, mo pa ti pou donn zot li. E li dir, Allah Ta'ala finn retourn mwa mo monarsi, san ki mo pa, dan fason, kouma dir, pa finn pey nanye. E la, li bon nou konpran enn zafer. Dan sa lepok la, si zot, nou ena seki nou apel dan Lafrik, dan Etiopi, seki nou apel Aksum, ouswa Aksumite Empire. Zot kapav Google li, zot kapav gagn lide kot, savedir kot ki ete sa landrwa la, kouma lanpir la ti ete, tousala. Donk, ekrir AXUM, Aksum Empire, ouswa AKSUM. Tou de fason, zot ekrir li de fason. Swa AXUM, Aksum Empire, ouswa zot apel li Aksumite, AKSUMITE Empire. Zot pou trouv enn tipe sa landrwa la. E Najashi, so kabar ankor laba. Savedir ziska ler bann ki dan Letiopi, dan Soudan laba, dan Etiopi, sorry. Bann la, zot kone, bann dimoun ki res laba, zot kone, bann mizilman sirtou, zot kone kot so kabar ete. Donk, Najashi, apre, par devan, ki li finn fer, li? Li finn konverti a Lislam. Li finn konverti a Lislam. Donk, apre sa, mem Amr ibn As, li osi, li finn konverti, tou le de finn konverti a Lislam. Savedir, enn Najashi, deziem Amr ibn As. Amr ibn As, bann la dir, li finn konverti an, donk, ena de parol. Enn dir koumsa depi anba lame Jafar, ena enn lot parol ki dir anba lame Najashi. Amr ibn As. E seki enn zafer, me selman li kasiet so Islam letan li finn ale li isi. Bann dernie konversasion ki li finn gagne. E la, enn zafer extraordiner. Najashi, li pa ti enn sahaba. Najashi, li pa ti enn sahaba, parski li pa finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti donn definision sahaba. Li pa tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir zame finn gagn kontak avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa gagn seki nou apel proksimite. Me sa, li finn viv dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn amenn iman. E bann la dir enn zafer extraordiner, Amr ibn As so konversion, bann la dir koumsa, sel dimoun ki li pa finn konverti ni anba lame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ni anba lame enn sahaba. Savedir Najashi ki finn konverti li. Se Amr ibn As. Donk Najashi, li finn konverti, li finn kasiet so Lislam, e kan li ti fer wafat, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir Jibril alayhi salam, savedir avan ki karavann, savedir sorti depi dan Abisini, sipa zot finn travers par lamer, oubien finn fer par ater, zot finn vini, li dir, Jibril alayhi salam finn inform mwa ki enn de nou bann frer finn mor. Savedir Najashi, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e ti pran bann sahaba, li ti fer namaz salatul janaiz lil ghaib. Namaz janaza pou, savedir kan enn dimoun li mor dan enn lot pei. Eski nou kapav fer so namaz janaza la? Donk, nou pa pou rant dan le gran detay, sa, enn gran masala fiqh lor la, me zis, savedir, enn laliny nou soz. Par exanp, dan so lepok, li pa ti ena personn pou fer namaz janaza kot li, e li ti kasiet so Lislam. E dan so lepok aster, ti ena enn koudeta. Bann la ti fer enn tantativ koudeta dan so lepok. Mintnan, Ummu Salama, li raporte aster, li dir koumsa, li ti pe gagn extra, extra traka. Savedir tou bann mizilman la. Parski ki fer? Li, li finn donn zot proteksion. Li pa finn fors zot pou vinn dan kristianism. li pa finn met, kouma dir, okenn lalwa lor zot, savedir zot ti ena enn liberte extraordiner pou pratik zot relizion. Donk, ki zot finn fer? Zot finn rod enn kikenn, enn volonter. Lager la ti pran plas kot larivier Nil. Donk, la, li bon nou konprann zafer. Kan nou pe dir larivier Nil, boukou dimoun mazinn Lezip. Larivier Nil, li fer omwin trwa, kat pei, sa. Savedir, li travers par trwa, kat pei. Enn ladan, se nou ena Abisini. E Abisini, nou dir, se te pa zis Etiopi, savedir, ti ena osi bann pei avwazinan. Tou sa, zot Google li, zot pou gagn so espas zeografik, ki grander li ti ete. La ki'nn arive, Zubair ibn Awam, ki li finn fer, li, li finn pak so bann zafer, li finn port volonter. Savedir pou ale, ki pou fer, pou fer espionaz konsernan sa lager la. Savedir li pena pou pran par ni sa, ni lot la, me selman zot ti pli kontan. Lager la ti enn lager, kouma dir, pirman politik sa, pa relizie, pa nanye. Savedir sa, kouma dir, a game of power. Sakenn pe rod pran pouvwar. Donk, Najashi ti deza lerwa. La, ki'nn arive, savedir li de lwin, depi enn plas ase lwin, li pe gete ki'nn arive. E finalman, kan Najashi finn gagne, ki li finn fer? Li finn vinn retourn, savedir sa plas kot bann zot ti pe abite dan Abisini. E plas kot zot ti ete, se te enn plas o nor de Abisini, nor de Etiopi, kot zot ti abite zot. Li finn donn bann la bonn nouvel. E enn lot, enn dernie zafer, enn dernie insidan, nou pena tro boukou informasion ki ti arive laba. Enn dernie insidan ki ti arive, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e la li bon nou konprann zafer. Donk, dan premie hijra, ti ena Rasoul sallam so tifi, dan deziem hijra, nou ti ena trwa Ummahatul Mu'minat ladan. Nou ti ena trwa Ummahatul Mu'minat. Donk, nou ti ena Ummu Salama, savedir, par devan nou pou trouv Rasoul sallam marye avek li. Nou ti ena Sauda, apre sa, nou ti ena Ummu Habiba binte Abi Sufyan, savedir Abu Sufyan so tifi, li ti apel osi Ramla. Donk, Abu Sufyan, nou pran premie la, Abu Sufyan so tifi. Li, li ti marye avek Ubaidillah bin Jahsh. Letan so misie li inn vinn dan Abisini, letan li pe get bann kretien, fason ki zot viv, donk, de tout fason, bann la zot fason de viv ti pre avek Lislam. Ki li finn fer li? Li'nn sanz relizion. Savedir li finn vinn kretien. La, Ummu Habiba, donk savedir la, nou ena enn masala ankor dan din, savedir si enn madam, so misie sanz relizion, la ki arive, donk normalman, li nepli va dir so misie, parski li enn kafir. Ayat Koran, tou sa la kler lor la. Donk, nou rant ladan. La ki'nn arive, madam la, Ummu Habiba, li ti ena de swa. Premie, swa li kapav retourn Makka. Swa li retourn Makka. Deziem swa, parski li pena personn pou get li la, ti ena so misie ti avek li. Deziem swa, se li res Abisini. Savedir li res laba. Mintnan, si li res laba, li ena de swa ankor dan Abisini. Swa so misie finn invit li ver kristianism. Swa li konverti, li vinn kretien, ouswa li res tousel. Ouswa li res tousel, savedir, kouma dir, li tini ferm lor din Allah subhanahu wa ta'ala. E la, mo ti anvi fer enn ti parantez lor Azwajun Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Donk, lor tou bann madam profet, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan tou so bann madam, kan nou pou lir zot lavi, zot biografi, nou pou trouv bann zafer extraordiner dan zot lavi. Nou pou trouv bann zafer extraordiner dan zot lavi. E kan nou pe dir bann zafer extraordiner dan zot lavi, nou pe koz sirtou zot iman. Fodre ki zot ti apar pou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn marye avek zot. Ti ena bann kiksoz ki apar. Donk, madam la ki li finn fer li, li finn tini ferm lor Lislam tousel. Savedir, enn, donk, bann mizilman an zeneral ti pou get li, me selman nou tou kone, enn madam, fason ki so misie pou get li, li pa parey kouma, par exanp, sipa nou ena enn organizasion sosial pe vini, pe donn madam la, sipa enn operasion, bann kiksoz ki ena, apre, et cetera. Donk, Ummu Habiba, ki li finn fer li, li finn aksepte pou tini ferm lor din Allah subhanahu wa ta'ala. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan finn gagn sa nouvel la par devan, savedir li finn fini tann, atann, apre sa, so misie finn mor laba mem, finn mor kom kretien, murtad. E Rasoul sallam finn fini atann so period ridda traverse. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn anvway mesaz Najashi ki, savedir li finn demann so lame an maryaz, e nika la finn fer laba, savedir dan Abisini. Nika la finn fer dan Abisini, e Najashi li ki li finn fer li, li finn desid pou donn Rasoul sallam, savedir li dir koumsa Rasoul sallam, li pou donn mohar la limem. Savedir li pe ofer Rasoul sallam, kouma dir, enn kado, li pe donn mohar la limem. E la nou pou aprann bann lezot ahkam fiqh lor maryaz dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se pa eski enn lot dimoun gagn drwa donn mohar, nou ena prev la. Apre sa, ki li finn fer, li finn fer walima. Li finn fer, Parey kouma labitid, li fer manze. Li finn invit boukou dimoun dan so manze. Apre sa ki li finn fer, par devan, li finn fer so bann solda akonpagn Ummu Habiba pou li fer imigrasion, li pou al zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par devan. Donk sa, enn lavi, enn parmi bann Ummahatul Mu'minat. Lot la ki finn arive, lot la, Sauda. Sauda li, savedir apre Khadija radiyallahu anha, premie madam ki Rasoul marye apre lamor Khadija, se Sauda. Sa, tou sa bann zafer la, li fast forward par devan la, li al zwenn Ummu Habiba, li pou al zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ankor par devan, parski enn bon period letan, Rasoul fini rant dan Madina, bann la ti ankor dan Abisini. Savedir, imazine kan zot finn vini, li finn viv avek so misie enn lepok, apre sa, misie la, kan nou pe rakonte li vit vit, li, kan nou dir misie la, li finn kit relizion, tou sa la, anmemtan, letan pe traverse. Donk, Sauda li, kan li ti fini fer hijra ver Abisini, kan li fini retourn Makka tou. Kan li finn fini retourn Makka, savedir li finn fini koumans vieyi tou. So misie mor dan Makka, savedir li res tousel ankor. Donk, Rasoul li, ki li finn fer la, Rasoul li, si li finn marye avek li, pou ki li pa res tousel. Ek trwaziem, nou ena Ummu Salama. Ummu Salama li, nou pou revinn avek so listwar konsernan so misie par devan. An bref, ki inn arive? So misie li, dan lager Uhud, ti blese, blese gravman. Savedir, li finn gagn enn kout lepe, kot li finn ouver. Sa finn ouver ar li. Apre sa, apre Uhud, ple la, li koumans ferme, li koumans geri. Me selman apre enn lepok, li ti re al lager tou ankor, sa ple kot li ti blese la, sa inn reouver. E sa finn fer, koumadir, lakangrenn koumsa, e li finn mor avek sa. E apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li si parey, Rasoul sallam ti demann zot lame an maryaz, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nikah avek zot. Mintnan, apre sa, nou pou gagn, savedir sa, hijra, nou ti dir, ti ariv dan lane 5em Hijri. Savedir, dan lane 6em Hijri. Savedir, nou pe koz 3 an apre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer open da'wa. Savedir, 6 an depi li vinn profet, nou pe koze la. Savedir, Rasoul ti ena apepre 46 an. Savedir, 3 an, imazine la, 3 an li finn fer da'wa an sekre, savedir 40 an li vinn profet, ziska 43 an. Apre sa, savedir, nou apel sa trwaziem lane de la profesi. Apre 3 an ankor, savedir li vinn siziem lane de la profesi. Dan sa lane la, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe demann Allah subhanahu wa ta'ala, "Allahumma a'iz al-Islam bihadhayni ar-rajulayn." Par sa de zom la. Ki sa de zom la sa? Se ant Abu Jahal avek Abu Lahab. Avek, sorry, ant Abu Jahal avek Omar radiyallahu anhu. Rasoul ti pe demann Allah subhanahu wa ta'ala seki pli meyer pou Lislam. E dan lespas enn semenn, nou ena de konverzion. Premie, se lakonverzion de Hamza, radiyallahu anhu, sa tchatcha Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Hamza ki li ti ete li, li ti parmi, li bon nou konpran so pozision. Donk, Rasoul nou dir li ti ena kat tchatcha. Savedir kan li finn vinn profet, apre 40 an. Nou ena de ladan ki'nn aksepte Lislam, ki'nn mor kom, savedir zot vinn bann pli gran sahaba ki ena. Nou ena de ki zot finn mor kafir, zot finn mor lor shirk. De ki finn mor lor Lislam, nou ena premie, se Hamza radiyallahu anhu avek Al-Abbas. Sa de la, zot finn mor, zot aksepte Lislam, zot mor kom mizilman. E de ki pa finn aksepte Lislam, ki zot finn mor lor, savedir zot dir zot pou mor lor relizion Abdul Muttalib, savedir lor relizion shirk. Se nou ena so tchatcha ki ti pe siport li touletan, se Abu Talib e osi nou ena Abu Lahab. Donk la ki arive, Hamza ena lasas. Li, li ena de zafer avek li. Li ti dir bann dimoun ki pli inportan, se nou ena bann sef tribi. Savedir li, premie zafer, li garson direk de Abdul Muttalib. Savedir Abu Talib, so frer. Savedir li ena enn gran pozision. Nou ti dir, bann la zot, zot pa ti ena enn gouvernman. Savedir sa sistem ki nou apel premie minis la pa ti existe laba, dan sa lepok 1400 bann ane de sela la. Sa enn, dan Makka, ki kiksoz ki ti pe gouvern Makka, nou ti dir, zot ti ena Darun Nadwa. Parey kouma nou dir, si zot li, koumadir enn parlman. Me se pa enn parlman an dezord anba lao sa. Parski ki fer, pena enn minis, pena enn amir, pena nanye. Sa enn, dan Darun Nadwa ki pou ena, nou pou ena tou bann sef bann tribi prezan ladan. Donk, Hamza li, li ti parmi bann sef Quraysh. Savedir, e li ti enn gran gerye. Li ti sa de kalite dimoun mem ki ti ena, dan fason pli boukou, valer, verti, loner. Donk, li ti ena toulede rasanble ar li. Savedir, sa fer li vinn apar. Donk, la, ki li finn fer, li finn al lasas. An atandan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti lor Safa. Sa zour la, kouma nou dir, Abu Jahal mal leve sa zour la. Abu Jahal mal leve sa zour la, ki inn arive? Li koumans maltret Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn koumans maltret Quraysh, li koumans maltret Rasoul sallam so bann granparan, et cetera. Mem, e dan koler ki li finn fer, li finn pran enn ros, li finn avoy lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa inn tap Rasoul sallam so latet, inn kas so latet. Rasoul sallam pa'nn dir li nanye. E sa, kouma dir, dan fason, enn dimoun, parfwa, si, kouma dir, enn dimoun pe aste lager avek twa, to pa dir li nanye, sa pli anmerd li sa. Donk, Rasoul sallam finn al lakaz, trankil. Mintnan, ti ena enn servant ki ti la. Sa ler la, ki li finn trouv sa senario la. Letan Hamza retourne, li dir avek servant la, li rakont Hamza bout an bout ki inn arive. Li finn trouve, li inn temwagne, savedir li finn temwagne sa bann aksion la, kouma Rasoul sallam, e Rasoul sallam, li pa finn dir personn, li pa dir personn nanye, so kontre avek Allah subhanahu wa ta'ala, li finn pran pasians, trankil, li finn ale. Ki li finn fer aster? Letan Hamza tande ki inn arive. Donk, letan Hamza sort lasas, ti zot prinsip, se fer tawaf. E Rasoul sallam, toulezour, li ti pe fer tawaf. Rasoul sallam, toulezour, li fer tawaf. E mem, savedir ti deza koutim dan Makka, zot ti pe fer sa ibadat la. E apre sa, Rasoul sallam ti abitie fer namaz. E Rasoul sallam ti kontan fer namaz, sirtou dan Hatim. Savedir sa plas demi-ron, Hijr Ismail, Rasoul sallam ti kontan fer swalat la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti pe fer li? Ouswa parfwa, li ti pe fer namaz ant Hajar Aswad avek Rukn Yamani. Savedir sa plas kan enn dimoun, li koumans fer tawaf la, sa kwin la, avek nou pran enn kwin avan li. Savedir sa mem laplas kan, on va dir, bann dimoun pou fer oumra, oubien kan pou fer hajj, zot abitie dir, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." Rasoul sallam ti kontan fer namaz la osi. Donk, Hamza, li, ki li finn fer li, letan li finn sorti lasas, li fini fer tawaf, e so fles ankor lor li, akrose lor li, so bann, savedir so ark lor so zepol, apandan, ek so bann fleset par deryer. Dan sa leta la, kouma li finn fer tawaf, sa servant la finn apel li. Mintnan, sitan li finn an koler, savedir, parski ki fer, li pa finn maltret zis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn maltret, savedir, Abdul Muttalib, li finn maltret enn tipe Rasoul sallam so bann anset, parey kouma Rasoul sallam abitie dir zot koumsa, ki zot bann anset dan lanfer, parski zot finn fer shirk. La, ki inn arive, li finn extra an koler. E sa, la, li bon nou konpran enn zafer aster. Sa an koler ki li an koler, li pa an koler akoz Islam li, Hamza. Get so konversion selman la. Seki nou apel tribalis. Savedir to finn maltret mo granparan, Rasoul sallam, savedir li form parti dan mo tribi. Akoz sa, li finn vini aster, li dir li koumsa, to finn bat mo neve, ki to gagne? Donk la, bann-la ti ena enn plas kot Kaaba, savedir toulezour zot asize la. Savedir ti ena Abu Jahal, osi so bann tribi, e osi, on va dir, bann lezot tribi, bann sef la, zot abitie, kouma dir, enn lekip, kouma dir, abitie kas poz la kot Kaaba. Ki li finn fer? Li finn tir sa fles la, sa ark la, ki ti ena, ti pe apann lor so zepol la, li finn pran, li finn bat Abu Jahal enn kout sa lor so figir. E letan li finn tap sa, li, aster, Abu Jahal si so figir kase aster. Disan. Letan ariv sa, letan sa bann tribi la, zot trouv sa, bann-la nek dibout, zot anserkle Hamza. Savedir la ki pou arive la? Sa lager la, si pran plas la, pou ena enn lager tribal pou al deklanse. Abu Jahal ki dir, dir bann-la koumsa, les li pa dir li non. Savedir lager la fini an plas la. Li finn bat, li trap Abu Jahal devan Kaaba, devan zot tou, li finn bate. Li dir li koumsa, ki to gagne, ki to problem avek li? Li dir koumsa, mo neve sa, e kone dan koler ki li al dir la. Mwa osi, mo'nn aksepte Lislam, mo lor so relizion parey. Bat mwa osi. Donk, dan koler ki li dir sa selman li. Dan koler. Sitan li an koler avek Abu Jahal. Donk, la ki arive, aswar, kouma dir, li pa gagn somey, li pa'nn dormi la preske enn lanwit. Ki inn arive li, nou ti dir dan sa lepok la, bann-la ti pa enn dimoun parol. Li pe reflesi lor sa parol ki li finn dir dan koler la, la. Apre sa, landime, li finn al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Letan li finn al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul inn asiz ar li. Rasoul repran pasians. Pourtan, Rasoul plizier fwa finn fer dawa. E la, li bon, nou pou ena boukou zafer nou pou aprann dan sa leson la, la. Letan Rasoul finn explik li, li dir, mo rezet milla Abdul Muttalib, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad. Ki extra inportan nou aprann ladan. Nimero 1, se ki zame nou dekouraze pou fer dawa. Donk, mazinn enn zafer la. Rasoul, konbien fwa finn koz avek li, so fami? Mazinn premie fwa nou ti dir, premie fwa kan li ti invit apepre 40, 45 dimoun. Savedir, an prinsip, savedir, Rasoul ti invit tou so bann fami pli pros, sirtou so kat tchatcha ki ti la. Toulekat ti prezan. Sa enn. Bann-la pa'nn aksepte Lislam la. Rasoul pa'nn dekouraze. Sa, deziem. Deziem, enn dimoun li kapav rant dan Lislam. pou enn lot motif, pa akoz Allah. Enn dimoun, li kapav rant dan Lislam, pa akoz Allah. Donk, tann mwa bien la. Savedir, si pa rant akoz Allah, definitivman, si li mor koumsa, li pa enn bon lamor pou li. Pa vedir li gagn drwa la, hein. Me selman ki mo anvi explike ladan, nou pou gagn, savedir, Rasoul kan rant dan Madina, ti ena Abdullah ibn Ubay, nou pou fer so listwar bien an detay apre. Abdullah ibn Ubay, li ti sef de bann mounafik. E li ti ena enn lekip ki, vi ki li ti ena enn personalite dan li, li ti ena enn bon leadership, li ti ena bann bon kalite dan li. Me selman, li ti sef mounafik. Sa bann dimoun ki ti alantour avek li la, ki zot finn fer, zot, bannla, tou seki li ti pe dir, koumadir, zot ti bann blind followers. Me selman, savedir kan li, li finn rant dan din, li finn rant dan din avek nifak. Bannla osi rant dan din ansam avek li, avek nifak. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa ki finn arive, dan enn de bann lager, li ti dir koumsa, Allah Taala mansionn sa dan soura Munafiqun, li dir koumsa, kan nou pou retourn dan Madina, nou pou pous bann seki ena dezoner. Savedir bann ki ena dezoner la, se, li pe koz konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba la. Savedir Allah Taala, bout an bout, finn devwal li. Kan ti ariv sa insidan la, Omar radiyallahu anhu dir koumsa, "Ya Rasoulillah, ki to dir, mo sot so likou?" Savedir li touy Abdullah ibn Ubay. Donk, Rasoul dir li, "Non, pa fer sa, les li." Apre enn lepok, par devan, Rasoul sallam, li redir Omar sa parol la, li dir li koumsa, "Ki to dir, Omar? Si sa lepok, mo ti dir twa touy li la, kan to ti pe dir mwa to pou touy li, pourtan li sef mounafik, zot tou zot ti pou vire avek Lislam." Savedir, bannla deza, zot rant dan Lislam, nifak. Li dir, me selman aster la la, savedir, pli par devan, li dir, si mo dir so bann zom mem la touy li la, savedir, bannla avek letan, letan Allah Taala finn dekouver, finn demaske Abdullah ibn Ubay, bannla ki zot finn fer, koumansman zot rant dan din avek nifak, me sirtou zot kotway bann mizilman. Zot get mahasinul Islam, bote sa din la. Savedir, sa finn kre lamour, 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 finn rantre, finn rant dan zot leker, rant dan zot leker, sa ki zot vini, zot vinn bann sahaba. Li dir, Rasoul dir koumsa, si zordi la, sa mem so bann dimoun, Abdullah ibn Ubay, mo dir bannla koumsa, pran zarm, ale, al touy li la, zot ti pou al fer li. Donk, savedir, enn dimoun, li kapav rant dan Lislam akoz enn lot motif, me selman Allah subhanahu wa taala, par devan, li kapav gid li. Tou kalite sitiasion ena. Nou ena sitiasion kot dimoun la, li rant dan Lislam avek nifak, li mor mounafik, si sa, se li danzere. Me selman seki mo anvi dan listwar, dan lavi Rasoul sallam, Allah Taala finn konbinn tou sitiasion ki ena. Donk, savedir li, kan li finn koumansman, kan li finn dir bannla koumsa, ki li finn aksepte Lislam, se li pe dir sa par tribalism. Parski va dir Rasoul sallam se enn so bann dimoun, enn so fami, enn so tribi. Savedir li ti ena sa apartenans tribal la, akoz sa. Me selman letan Rasoul sallam inn explik li ki'nn arive, iman finn rant dan so leker, e Hamza, radiyallahu anhu, li mor dan lager Uhud, ki tit ki li gagne, se Sayyid ash-Shuhada. Savedir sef de bann martir dan paradi. Get so makan, kot li ete, ki grad ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Mintnan, nou ena enn lot insidan ankor ki finn arive dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, enn fwa, Abu Lahab so garson, Utba, Utayba ibn Abi Lahab. Utayba ibn Abi Lahab, li, ki li finn fer? Letan, yer nou ti koz konsernan soura An-Najm, wan-najmi idha hawa, kot zot tou zot ti fer sijda, et cetera. Li vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "To kone, mo pa krwar dan wan-najmi idha hawa," savedir, "Ma dalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa." Li resit sa soura la ziska "Thumma dana fatadalla." Li dir, "Mo pa krwar ladan." Savedir li pe rezet Allah, li pe rezet so liv, e li pe rezet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ki li finn fer? Li bat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam devan Kaaba. Apre sa, li desir linz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Deziem. Trwaziem, li kras lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa Rasoul li resi avanse, lakras la, kouma dir, pa finn gagn li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa ostilite ki li finn montre, e se pa premie fwa ki li finn fer sa avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "O Allah, anvway enn parmi to bann lisien lor li." Abu Lahab, li, li ti kone ki tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li laverite. E ki finn arive? Enn, Utayba li, enn parmi, letan li pe antreprann karavann, li, dan enn dan bann karavann ver Lasiri, ki finn arive, enn landrwa apel Az-Zarqa. Laba, enn lion devan dimoun vini, savedir rod zis li tousel, devor li, manz li. Savedir dwa Rasoul, nou ti dir, kan Rasoul fer dwa, Nou ti donn lexanp, kot ena fwa li aksepte, ena fwa li pa aksepte. La, nou trouv kot dua Rasoul sallallahu alayhi wa sallam instantane finn aksepte, kot, kouma dir, lion la finn desir li devan zot tou, e lion la osi, parey kouma li finn bat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, inn mord so latet, inn desir enn fisir, kouma dir, dan so latet. E la, nou trouve kot Rasoul sallam, li finn demann dua, Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte so dua. Mintnan, dernie zafer nou fer, se Omar radiyallahu anhu. Omar radiyallahu anhu, li, kouma li finn konverti? Non, Omar radiyallahu anhu, li, letan bann la, zot pe fer deziem hijra. Ti ena enn madam ti apel Leila. Madam la, kouma dir, li pe, deziem hijra la, madam la pe pak so bann zafer. Li trouv li pe pase, li pe pas kot madam la. Savedir, nou dir dan Makka, sakenn ti konn zot kamarad. Li dir madam la koumsa, ki'nn arive, zot pe ale, e Omar li, li ti parmi bann dimoun pli sever kont bann ki finn amenn iman, sa enn. Deziem, li ti pe donn koudme dan tortir bann esklav li isi, avan. Donk, madam la dir li koumsa, zot bat nou, zot anpes nou pratik nou relizion, zot pe persekit nou. Mwa, mo'nn fatige, kouma dir, madam la inn maltrete, inn deborde, inn defoul li lor Omar radiyallahu anhu. Me selman, Omar radiyallahu anhu, seki boukou dimoun pa kone konsernan so personalite, zot konn zis sa kote dir la. A linteryer de li, se enn dimoun ki ti ena boukou rahma, konpasion osi. Donk, ki li finn fer, li dir madam la koumsa, sa zour la, li dir, "Sahibakumullah", ki Allah subhanahu wa ta'ala akonpagn twa net partou kot to ale. Aster madam la, li, sa parol la inn tous li. Sa madam la, parol la finn tous li. Li pe kontign prepar so bann zafer. Apre enn ti moman, so misie vini. Li pe rakont so misie ki Omar radiyallahu anhu inn koumans gagn konpasion pou Lislam. Lerla, misie la dir li enn zoli parol. Sa parol la, li res grave dan listwar, ha. Li dir li koumsa, "Fala yuslimu hatta yusallimu himarul Khattab." Li dir li koumsa, Omar, zame li pa pou amenn iman. Kitfwa bourik so papa pou fini aksepte Lislam, li pa pou resi amenn iman. Donk, li montre nou, dir enn, ki kalite, Omar radiyallahu anhu, li ti enn lennmi asarne kont Lislam. Me selman, inna Allaha yahdi man yasha. Allah Ta'ala, li, li gid a selwi ki li anvi. Gidans pa trouv, laysa alayka hudahum. Gidans pa trouv dan nou lame, dan lame personn. Gidans, li trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. E parey kouma Rasoul dir koumsa, O Allah, gid ant swa, Allahumma a'izz al-Islam, fer Lislam gagn izzat, gagn loner, bi hadhayni rajulayn, ant sa de dimoun la, swa Omar ibn Khattab e Abi Jahal, e Allah Ta'ala, kisannla ki finn preval, se Omar radiyallahu anhu. Donk, sa se premie fwa ki Omar, sa dan 5em lane Hijra, 1 an avan la, nou pe koze, kouma nou dir, li koumans montre enn tipe konpasion a Lislam. Sa premie evennman. Deziem evennman raporte par Ibn Ishaq, Omar radiyallahu anhu, dan lepok jahiliya, li ti bwar, li ti kontan bwar. Li ti kontan labwason. Mintnan, zot ti ena seki nou apel bann wine parties, bann fet divin. Donk, aster souvan, dan lepok la, dan lepok jahiliya, li ti kontan sorti aswar, li ena enn lekip kamarad ki, savedir enn espes kouma si zot le, kouma zot kapav konpran li, kouma dir, kouma enn tavern, kouma zot abitie, enn bar ki zot ale, zot al bwar, et cetera. Omar pe extra anvi bwar. Omar pe anvi extra bwar divin. Letan li sorti, li pe ale, li al dan sa plas kot li ale, zot abitie zwenn la, li pa trouv, sa zour la, li pa trouv personn. Donk, li al enn lot plas, pa gagn personn ankor. Li dir, li pe koz avek li, on va dir, a linteryer, li dir koumsa, pa gagn personn, mo kouma fer tawaf, mo fer 67 tawaf oubien 40, mem 70 tawaf. Letan li pe ale omilie lanwit la, fer nwar, li trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer namaz dan kot Kaaba. E la, Rasoul sallam, li pa kone ki Omar par deryer li. Omar dir koumsa pena personn, savedir la, savedir kouma li dir, Shaitan pe vinn dan so latet la. Li pe kalkil pou takin Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, swa pou fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ditor. E limem li rakont sa. Li dir, letan li pe vini, li tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe lir Koran. E la, li pe dir dan limem, e, ki sa bann parol, savedir bann parol ki pena okenn signifikasion ki Rasoul sallam pe lir. Donk la, li bon nou konpran zafer. Savedir, delwin, savedir, imazinn picture la dan zot latet, delwin li pe vini la li. Ler li pe vini, imazinn Kaaba 1400 bann ane, sa nou ti explike enn tipe kouma li ete. Imazinn nwar, blackout total la, pena preske lalimier mem. Imazinn enn zour kan kouran koupe, nek eseye sort deor, gete kouma kalite nwar li fer. Me selman, savedir li kone, li fini kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa li pe tann, kan enn dimoun fer, koumadir, nou pe dir, li pe lir Koran, nou pe tann de lwin, koumadir, kouma, ba, bzz, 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 inpe koumsa, parey kouma bann la ti pe dir, dan Medina, kan ti ariv aswar, dan tou lakaz bann sahaba, zot ti pe tann bann lir Koran, koumadir, abey, son ki abey fer. Savedir de lwin nou pe koze la. Donk, parey de lwin, li pe tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lir Koran. Li pa pe konpran ki li pe dir, nanye li pa pe konpran la. Letan li pe kontign marse la, savedir la, se a linteryer de li ki li pe koz avek limem. Li pe dir, ek sa bann parol ki va dir, non, kouma dir, an term kreol, ant gime, li pe koz pou Koran, selman li pe dir nonsense. Apre sa, letan li pe kontign koste avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, be sa dapre lot parol enn poet sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan namaz, Rasoul pa kone ki Omar deryer li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa zour la pe lir soura Al-Haqqa. Rasoul pe lir soura Al-Haqqa e li pe al terminn soura Al-Haqqa. Letan Omar dir koumsa, be sa, dapre lot parol, se poetri ki li pe lir, se enn bann poem ki li pe lir, Rasoul sallam pe lir, li pe termine dir, "Innahu laqawli rasoulin karim." Sertennman sa, se parol enn profet. "Wa ma huwa biqawli sha'ir." Sa se pa parol poetri sa. Rasoul pa kone la li, li pe fer namaz li. Ala, letan, koumadir, li gagn so repons sa, ey, sa pa poetri sa. E letan la li pe koumans, li ariv enn distans aster, pre avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot li pe tande ki li pe dir aster, lontan, de lwin, li pe tann son bizar, koumadir, bzz, bzz, bzz. Li pe konpran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Savedir, dan enn fason, aster, li ti panse ki se lapoetri, li pe dir, oh, li mem derye, Rasoul inn reponn li la aster. Rasoul pa konn nanye, Rasoul pe fer namaz. Aster ki li dir, li dir, be dapre lot, sa enn pa, li gagn sa parol la la. E letan li pe ekoute, vremem, pa parol poem. Li dir, be sa dapre lot, sorselri sa, enn sorsie sa. Allah Taala dir, "Wala biqawli kahin." E sa se pa parol enn sorsie. "Qalilan ma tadhakkarun." Me selman bien tigit parmi zot ki rapel. Aster la, li dir, be, li pe dir avek limem sa, li pe koz limem a linteryer la, parski par devan limem li raport sa, li dir, be, sa parol la, kot li sorti alor? Sa parol la, kot li sorti? Allah Taala dir, "Tanzilum min Rabbil alamin." Li sorti, sa parol la finn desann depi Rabbul alamin. Donk, ki li finn fer? Li finn ekout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Koumadir ankor, li finn gagn konpasion dan so leker, ki li finn fer? Thumma nsarafa. Li finn tourn so ledo, savedir, li finn vini pou atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou fer li ditor. Li finn vini pou fer tawaf, kan li finn vini trouv Rasoul sallam. Letan li trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena lintansion pou fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ditor. Ki'nn arive? Sa ayat Koran la ki li finn fer, li finn sanz, li finn amoli so leker, e Allah Taala dir koumsa, sa parol la, li finn vinn depi Allah subhanahu wa taala, depi dan lesiel, depi kot Allah subhanahu wa taala. E Allah Taala, Rasoul kontign dir, "Walaw taqawwala alayna ba'dal aqawil." Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti dir bann fos parol, savedir li ti falsifie bann parol Koran, Allah Taala dir koumsa, "La akhadhnahu bil yamin." Nou ti pou atrap li par so lame drwat. "Thumma laqata'na minhul watin." E nou ti pou koup so lavenn zigiler. Savedir enn menas, anmemtan ki Allah subhanahu wa taala pe donn enn warning sever dan sa ayat Koran la, ki pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e anmemtan, Omar radiyallahu anhu, ki li pe fer li, li pe gagn so repons dan enn fason, kouma dir, li pe gagn inpe sok tou anmemtan. Ki Rasoul sallam, e Rasoul sallam, kouma dir, li pa kone, e, "Fama minkum min ahadin anhu hajizin." Allah Taala dir koumsa, si nou ti pou atrap Rasoul sallam par so lame drwat, nou ti pou koup Rasoul sallam so lavenn zigiler, si ti sanz bann parol Koran, e personn parmi zot pa ti pou kapav anpes sa. E la ki'nn arive, kouma nou finn dir, la, Omar radiyallahu anhu, so leker ankor finn amoli, kouma dir, iman la pe koumans fer so travay, pe koumans rant dan li, e ki li finn fer, li finn tourn so ledo, li finn ale. Lerla ki'nn arive, aster, la li bon nou konpran zafer. Savedir, ena enn moman ki so leker li amoli, me selman kan li rezwenn dan so bann gathering, savedir bann gathering Quraysh, kot bann la zot zwenn, et cetera. Kan bann la zot pe dir koumsa, li pe insilte nou bann fami, donk Abu Jahal ki dir, dan zot gathering, Abu Jahal dir koumsa, Rasoul sallam, sak fwa li trouv defo avek nou relizion, li insilte nou bann paran. Savedir kan li pe dir li insilte nou bann granparan, ki ve dir? Parski Rasoul sallam dir koumsa, selwi ki mor shirk pou dan lanfer. Savedir zot pou dir li koumsa, be, tou nou bann granparan kot ete, zot tou ti pe ador idol. Me Rasoul sallam dir koumsa, savedir definitivman zot tou vinn dan lanfer, tou bann ki ti pe ador idol. E li dir, li pa dakor avek nou fason viv, e tou sak fwa li res maltret nou relizion, li maltret nou bann idol. Abu Jahl dir koumsa, selwi ki touy li, Dahak gathering la, li pe koze la, li dir, mo donn li 100 samo. Selwi ki touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e nou dir, ti ena plizier tantativ de mert lor Rasoul sallam, prinsipalman par Abu Jahl. Samem Rasoul dir koumsa, Fir'aunu hadhihil umma. Donk, li dir koumsa, kisannla ki pou touy li, mo pou donn li sa, ek mo pou donn li 100 ouqiya. Ouqiya, sa ve dir bann pies larzan. Sa ve dir, se enn valer, enn mezir ki zot ti ena dan zot lepok. Sa ve dir, li an larzan sa. Mo bliye konbien gram li ete, donk, ki li finn dir, li dir, mo pou donn zot sa osi kado. La ki'nn arive, Omar radiyallahu anhu, kouma nou dir, li finn tante par sa rekonpans la. Li finn tante par sa rekonpans la. Ki li finn fer? Li finn met so armir de ger lor li, e li finn, kouma dir, li finn tir so lepe, e la, li finn al pou al rod Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Inshallah, demin nou pou kontign la. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.